na hinormatan na liat na lulu, dia mataraja inak sori pada. Alay tikyon nang mulay pumulay kami ulaw ni dainangon. Alanay hupangido kami, marhitihon si sadatamiak kita. Asa tulus kami borani hasuton, di nama mukak kaulaon apala diopason. Alani makatay mahita di hamuna parmusik nami. Bison kami borani hasuhuton. Siapa paran ni dainangon anak songoni nang dohot boru. Songoni mamuse nang dohot di hamin na marhamarangki. Ditikyon pasahaton nami madebatian. Asa anggiat di naing mabuat tuan ni ulaw ni dainangon. Asa tiar matong di julu, tiar matong nang dijay. Lumobi mahami sa luhut na. Asa horas di napatupahon, ulaw ni dainang naksaur matuaon. Alani molotuk pesa gabe songonod debat tiar, labuy hupasatami di barbusik nami. Halasok kamu ma ima dalam muna martangyang tuamat tadebata gabe ma jala horas. Gabe ma jala horas di suhut nabi. Di jalo kami na buratiar. Aturan na niyan suhut namin na bodere doon niya. No? Alay tukpe songoni ta makalason nito. Jadi dohonon namin songon hatay na buratiar. Ang giya tutu mulai na mamukka ulanon sa to na mangujuy totong tiar-tiar hita na mangulahon. Dohot hata ni ringgit sita suara. Ang giya ma mulai siyan julanon sa to ujung na totong tiyo ka pacarian di hamung hasuhuton. Betul. Jadi suhut nami ala na buratiar do jal kami dang napalagay be mabuat si pitu godak kita suhut nami langsung pita suhut nami godang na songoni paniron nami di negeri hasuhuton. Mulai ate. Gabi marlulu kami. Siyan na marhamarang ginang do paparan ni dainangon. Ima na makaliangi. Bakke ni natoras namin nakusar mo tuaw. Alanay asaban mamula-mula. Asa tung takas marmula. Diak ka ulaw nami di parsaur rumah tuaw ni natoras namin. Las dapat ton parmusinan. Gabi masalah horas di parmusin nami. Nunga di mula-mula ako marhitihin. Ima musik may mga lualu tu amat tarebata. Alani asabay si totoron nami ima marhitihin soba. Asa marsoba kami tu amat tarebata. Laos songoni nang doho di amat taraja. Laos luhut manang doho si tuan natorok. Dapoton parmusin nami. Nung adibay ko soba tu debataan ng do tu situan na torop. Alani ditikyon. Dinagtumaliak kami parmusik nami naing manyan. Huliati kami dahi nangon. Asa gabi horas kami sa luhut na diak kapoparan na.
Gabi majalah oras di barmusin namin nung madebay ko liat gabi liat oras di amin. Saluhuna na marhamarang inang do pinopar ni day nango. Songoni nang do sa iburu. Alani ini tikyon lumabi makita bona ni asuton. Asa ang iyat marhitihon. Dinang taliati na toras taon. Asa gabi marsiyu-siyu ka kita. Iya kay dihita ka na marhamarangi. Asa ang iyat dibaga sa siyu-siyu. Ay beha adong dahurang. Iya ka pangalaho. Pakuli. Dihita dia ka na marhamarangi. Dia ka rin ang salpo. Ama hapetikina. Dumborhat na toras taon. Di sisa rumah tuan. Dengan persatok kini ni asa pur-pur tua logo masalu na dia kena hurang. Permusi nami. Bahan maba siu horasi asa anggiat marhiti honi. Ima siu nami dia kena barang-barangi. Asa totong maras ni roha kami tuak karena yang mangihuton. Dapoton ma permusi nami.
songod dihita na marsisiu ka na de, ngabe radyo boy si kopi, asa talayam matu pamurota. Jadi songoni do dihamunak ka pamuron nami. Laboru nami, amang guru nami. Iboto nami, lain nami nang do sa tuak kabere nami. Yahami hula-hula muna. Nung atong takas na kami marsisiukan. Ibababuahon dinoksedatahin nami. Alaniyak kaya na puro. Huliak kami mapartikian na palatikod di hamo. Asa. Sa hatay wita. Mula ate ma dito hata apala lungoy may dibaga sa tikon di partako ni matanarion. Apala di partua ni inang daon. Di mula ate mading hamuna akka iboto nami salut na. Alailek kamu do partikia tu hami akka borumuna. Jason kung ripami son napatuk boru napatuk bere ibebere muna salut na atung pe manang torok sopiga hami ison nang isod do uhum na jadi mauli pe manang nasongod dia ba borhak mahami mani kamuna manapano pa hamuna hula-hula nami songoni ma rasa nami jadi amang namalo nami ala di porra mahami man no hula-hula nami on bae ma amang nahobar tu si tortoran nami
akka raja nami di hamin di daro hami marsoba tuhamuna saluhutna raja di hula-hula nami. Raja nami nesong nedok dina tua-tua dang sudah ina pudung nang kope sesaku padi. Dak sudah nami hami geleng muna marsoba tuhan muna saluhutna hula-hula nami dapung nami saluhutna. Dape paperon nami susadia. Alani akka raja nami di bagasatikyon kolan sobba do nabuh pasatami tuhamuna maradupon dohot serek ni rohanami maradupok kamuna saluhutna hula-hula nami. Kalau hami totong mangido do hami tuhamuna tungang giyak ma tagyako kamu hami tunga dong dapat akka persaulian asa boy labun jagar hamu di baik kami saluhutna hula-hula nami di hami akka geleng muna tung hatana jepe pe nabuh pasatami tuhamuna saluhutna hula-hula nami ima nabuh pasatami di hamu raja nami rajani hula-hula nami non walati gudang ma di hamuna saluhutna betiba Bakoroy diak kepada dato di pardagingan meluju pengakka ulau si sobonon. Dakola kamu diak kepargalengon nami pamuron nami romar soba Tuhan. Alai molo sabi-sabi nagajak behubulahu kami apala detikyon. Las marohata ima di puguni alamon. Baite adorak susahaan non. Diak keparhitian diak kepasu-pasu dasyak gula-gulata. Alani i asaradi bahita bapain sabi-sabi nagajang. Artinya kalau sabi-sabi nagajang secara cepat kita. Ya. Oh ibu, ay benda nungan anak ini kan. Atong adorak pete sorohami mana binabi hamu. Hado pe Pangiluanmu. Ya nambar husip pamudo natoras tahun nauli may. Basok kamu mengaliati natoras tahun nauli may akka naboru akka ito akka bere. So ni ma Pangiluan itu. Malate ma di hamu hula-hula nami di bagasatikyon ala perrohan ala bas doha muna di hami akka pergalengon muna. Kupagi dohami do yat ni rohan nami tubo dohamu akka raja nami na mga datuami. Jadi nung pe di hami bang raja nami pagi dohami ma doate akka raja nami marhusi joho na tuto nami on. Jadi buha bayi nomu homa bancalo gudang naka. Langsung do. Jadi di hamu parmusik nami. Di bagasatikyon hami sian pihak ni kula gel pargalengon ni kula hula nami na mangido jo hami to hamuna parmusik nami asabe kabujo godda ala na ang ommana ari parpudi na lagabe boy hami dohot natuto nami on na ang marhusip jalani kupagido hami bakamu majolo songong godang husip tu na natuto nami on songoni mani do jolo tu hamuna parmusik nami do parikarina baga kau baga Baru
asa sabilate nakidingan ni do ikut sabi-sabi dohamu kapamurun nami. Alai Allahu dahami dia kalas ni rohamu nangasok rohamu nabe ima sabi-sabi nami te sampai tertapak ya ketiki. Jadi ala kasikop be. Songoni ma sadabata hita te. Jadi totong do madok mulai teh dari Tuhan ni. Di siala di naktabuat Tuhan ni ulaun ni natoras tahun sisa rumah Tuhan. Lumabi pa di hita di paparan na di anak nang do di boru sa doak ka di pere. Asa anggit sisa datamiak kita mangalu-alu tu mata de bata. Asa saat tong akan nauli. Saat tong akan nadinggan. Alani parbusik nami. Dinahuat tong mual tiyo binanatok tu panuhatan. Dinang sikop bersadani tahi kami. Anak dohok boru. Asa ditikion. Bay matong. Si tiyo-tiyo. Las padumu matok tu hasatan. Madomay dahora. Jadi langsung ni mah tahu ruti manang do dia kaulota asa hujuh kami malum kami dihita ipai dua ni suhud ima siapa paran ni segala raja berbagi dua kami las ihuk manang dohon dihita di paparan yang putana sangapi guru tiap bulan ha pertubuh 1000 raja nang do ha pertubuh 5 mulana nang do anggidoli silau raja. Kami madok saluhuna, madok selamat jalan madiho, horas madihami saluhuna. Ido tutu dihamuna, apara abang udakku. Abang udah moloinang naburjon, ungabe, amalum besahitna. Martangi yang maho, asa ijalo debatai mana ilabung na dihasonangani. Molo si pikiramu inggolumon nama paturut rehon akakino parmon. Jadi unang be saya ingot-ingot tobe akan nama saya. Pertanyaan maho asai dongan ide bataho anu kujulan yo seato. Terlumowi ba diamo kino parna. Ya hami hang imuro do radedu diso. Tuksongono pehami ro las marohamu majalo haroro nami. Amin. ABH para sidoli. Margalingga Nasian Raya na parana. Ya, jadi nang pengarba sa simalunguk kami dapat lawat Dakpol dia padiar dutuk ganupan. Jadi terima kasih matongomban itu Tuhan. Terima kasih hubat taha ganupan. Nasir-sir hitai John mangadopi bakeni inang tuwai John. Jadi kata nami hubani babauda nami ya sabar mau babauda memang hidup harus begitu tapi mau orang ho bibertik yang muna tik tidak dipasu-pasu hamu dang sirang kematian alai monang mahoison sabar model tua jadi hubi nasiam haganupan ginoparna ya sada mariah nasiam ibu dini inang tuon apapun beban itu kalau angku sada marsada dohita pasti akan gampang. Jadi ibu ini inang tua koma semoga hubinasiam haganup semakin sehat, semakin dapat rezeki Tuhan memberkati. Malawi batas kami. Terima kasih mak. Terima kasih. Ramarangi. Ado gubok kami di songon na mga ima boras pir. Jadi tuk songonipe nabu basa tamelas marohamu majakon. Adok kata nina tua-tua nama dok hoti nak pola hataon gudang nak pola pujion. Ima sidohonon nami tuhamuna. Amang nama lo nami. Padumu madisi mula-mula pangaliakna marsio lobo-loban na maramarangi. Bama permisi nami. Jadi sesuai itong raja na mulai. Adong makan berjalan. Lumobi manang doa di keluarga kami.
asahu si abu akan mulu.
Imolo songo siya kami bora ni hasuton. Tung maulati kudang do si dohonon nami aka apara si doli dahahang di paparan nyo puta. Asa anggiat mahita lumobima. Di paparan nyo puta na sangapi. Asa si torok di dakara to si torok di bulung na. Rugun nang do bulung na. Dihita di paparan nyo puta na sangapi. Torok batong kapapara di dahang. Songoni nang dohot saha dianggina. Mauli matong saha nang dohot di burung. Apara si doli molotok songoni pedalan nabi makka mulatehon. Ima diulon ni natorasta pala dikon. Halasok kamu may dibagasan hitak ka na marhamarang. Ima si dohonon nami dihita di paparan lo puta sakala raja nang dohot dihita na marakut tubuh di paparan lo puta siya 1000 raja li pangulana nang dohot silau raja laos songoni nang dohot sa dia kaburuna. Jadi laos songoni do laos songoni do dongan sanina nami naro nasian 3 runggu do ima hape pertikian sanina nami ipar mording ipar laoni natoras taon rohamu siel luatmu madda potong hami alani sayang giat mak totong di bagasan dame doa kalas ni roha hita di ari-ari nanek sidalanota lumobe mari di hita la berkeluarga alani mau lihat madohonon nami di tuhane hipas doha muna kini ngaro siat 3 runggu hipas man no kamu mulak musai madra puton ke keluarga ta asa hami be akak keluargamu totong di bagasa parhorasan ima tardoko kami hata mau lihat tunasyam sanina nami naro siat 3 runggu mabehapek kapar siduli ida sada ditahita roba hame madapoton ima asagabe maniuk kamu songoni ma pangidon nami lumobi ma sian hami burani asuton alani perbusi nami dinamsun sada tahi nami namar si paululuan pasikopon akaulaon ni dainangon bain majolo siu bahasa borhat kami napatu usiuk kami napatu usabe habek kapar gelengon nami alai ima lumobi dihitak kana marang-marang duk siko anon akaulaon taon asa miterapak manomuno memanok kita di raja ni hula-hulata ima pangiduan nami lumobi masian kita borani asuton Ida baruman alanu kalau pertikian upagi rohani guru di adu huntun jurubi angko basarika asa merawat tumi jalankan alanu kalau acara permangalo tete amang asami tertua sahata tabu ade jadi songoni ma nama lo nami
Totong dodohonon dihampun natin kami masaluna dia kaholongi asabay ma si tiyo las paduma tu hasatan. Ora di songoni mah lumabi hitabonan ni asuton nang rok dihitak ka na maramarangi alay partikyanon raja ni hula-hulat talama ima hula-hulanan ni abangan raja isinaga asara pak majalo hita dalan di harona sida tole jongjok kita unang atong ter marsita surut kita hudul. Kita hula-hula panguliam marga sinaga. Jauh-jauh ni hasuhuton asa rohita tu pagudalaman. Songoni madihita panguliam marga sinaga paparan deputa to kasinaga si tolopo si ama. Dohon na hurabot tami di son. Asa rapita tu pagudalaman non. Pasahato na kapariten ni pasu-pasu tu pargelengota. Songoni madoho tulang nami. Tulang nami raja istumorang. Do saluhun na raja ni hula-hula nami. Asara masuk may tamad dapat to pargelengota. Songoni majujo siya kami protokol sa julon. Ini hula-hula nami. Dapat tuh. Oke. Napatu di jolo dah. Oke. Borha tidak. Ujung-ujunganmu. Sobat Joita, asasian.
Jadi sokoni marajani hula-hula dalam nami majalo di haromu. Baik pe oleh kami matok pertikir diamu di hula-hula nami Raja Isinaga. Mulia tima dia mo muna hasuhuton. Ijo muna nung asa tami ipogo niya laman muna. Ala iwo na kanatulang muna do di son. Ya kapar buipir. Sakalgus tanda ni haroro nami hula-hula pangulian. Ijujung aka natulang muna do. Ya karudang parjolo pasa tami majo. Hujalo hami maju gondang na asa pasa tami jo parbuipiron. Alang kurudang onan non ikol lingkot tono doy ibo na suhut nami. Gabi ma jala horas. Gabi. So ni mamang pande nami. Inang sahat kami di pogun ni alaman ni pamoron nami di Bagasan Pason. Hubok kami do parbuipir tu raja ni pargelengon nami on. Bajo na ho partusi. Akasi bo parbuipir ma borhatu jolo. Aleo parpudi mau panik kopi. Bam maju amang na ho partusi. Hamu buru jalan. Anam hamu maju. Hamu buru jalan. Putih hamu ma. Borot tamu na. Isa ho kopi. Buat kamu cepat. Sudah ma. Buat kamu cepat. Kita nama buat parbuipir ho parpudi. Jalo. Buat cepat. Oke. Arong do parbuipir ni sorot. Bona mena. Tamu hamu. Irudang maratau. Yekada. Iya. Las rohamuna. Unang araw na sa semangat. Semangat tamu sini. Ipera. Tolu hali dah. Ipera. Tolu hali. Dua hali lebih, 2 hali. Iya dah. Terus son, ison do jalo. Ison. Ipera. Lanjut terus tuh son. Ibu nomor 6 Majalo. Ipera. Vai Mama Ison.
Ijo sudah. Sahali. Lagi. 2 hari. Sahali naik. Awas nabu. Unang apa tu si? Bola sentuh bang. Awas sekejap. Pauduk. Linggotan ni jabu. Ya Horas. Dot sanggar, asatu sanggar maaporik, tulubang masa tua, horas diamu perdalan-dalan, mangomo makapar 33, Mbak ya Tutu. kada danak, asa, ibu-ibu magodang may songon ultung o pura-pura, yak na matua, penggeng may sahat tuna saur matua. Mbak Hubok Tutu. kami do di simuse, ima silijuang, asoma asaloma main na silijuang, lumak maso binawan. Tu dia hamu saluhu na tinaring ni, na boru na may mangalaka, jamu-jamu madiamu saluhu na kadalan niya ka pangomoan. Mbak Tutu. Dot harbu siribur, sati madingi may sati matogu, saluhu na hamu tinaring ni na boru na miyon, bir diamu to di madingin, jojak nang to di matogu. Mbak Tutu Raja Nami. Upasatami sudah irudang maratai ratama hajol maun ratama kaparapangkaton ratama sudah dia muka silas ni roha hujulan nyari Mbak Tutu. saat soluma saat matu bortian na itgaras au upasatami naking ya kapar buah piri upasatami naking rudang maratai lilik kamu mangolu liling majalah horas soras songoni mapadohan nami buah katulang sadahata maita tulang ulah tabor yamu ata nami tulang margas tumorang sadahata maita no tulang bay ma tabori tulang. Oh, gabi majalah horas di rajang burung nami, namanya sangat dihami, tulang munah, manang tulang na robot di markas kelor dibuka seperti kinon. Jadi songoni mak, di pinoparni bibir nami, tupai songoni, naking, harbue pir pinasaat ni na tulang munah, asal rohuna matok hata nama tua, pir menapoki, baul ma pasalongan, pirma to di munah salukna, jamok naking nang pasaloban, tupai songoni, boras pir pinasaat nami, asal rohuna hata nama tua titik tinopa, hurung mailas rumah. Tupai songoni boras pir pinasat nami amat terewatama namanggohi pasu-pasu nasi boti marongan maulade. Tulang. Arung mana behatata sudah robong tahun. Sadar oni makamang baru. Gabi Raja Siapa Nami. pernah ana mangido pasu-pasu hamu tu hami akka hula-hula muna. Asa huju hami manyan. Yaka siapa pernah yaka amang baru. Gabi Raja Nami gabi. Onom tubunin na baru namion. Opat anak 2 baru jongjong di son. Telek meter ta. Jadi napa satu tu anak siak kangen terdamang maparjolo. Tusi nomor 2. Tortusi nomor 3 opung Erbin. Idia po Robin. Pasato perhitian ni pasu-pasu. Naking bahasa tu do bahasa kuna ito nga ni bagasi. Jala ido ko siulahon muna. Iya si Maria ipeo do hatay. Ipahusor-husor di bagas rohanate. Patuk kang uluat toy sa maguan. Isa jol mana patun dapot na niduluan jupa na jinalahan. Napasa pasu-pasu dohami parporha ni naboru namion asa horas samu na tinaring na marsi amina kamu akabere nami marsi tukol-tukolak kamu ya kabere nami molo adong na orang lobi pakai hamu mandok na matua pau hudali pago tarugi na tading niulahi na sega boydoi ipauli ade molo dong akan orang lobi marsi ajuak kamu upasatami paritan di pasu-pason asa gonggop pamu ya ke pasu-pasu amang pada nami ubay kami jauh paritan di pasu-pasu tu kelen namion bain na hupartus apa ho kita
Jongjong Madison, pahopo pangguaran. Baru jongjong mamusay dison, pahopo siya anak persanggoman. Beda pahopo pangguaran, beda pahopo siya anak. Pahopo siya boru persanggoman. Jongjong dison. Pahopo nami. Ngabe marnono be tutu na boru namion. Dono nami ma songondo na matua. Tiboy na tiang ni rumah. Utibuan na tiang ni sopo. Unga gajang yan umurnya pong munaon nong maduaon. Itanyang nami hula-hula muna. Ikanong gajang ma umur muna na poso. Baik, mabartuji. Oke, mula. Kembali. Togo madik mitusan. Jadi sekono main naruhan nami. Baik kamu maju sada persanggoman tuna maranggi amang borkon ison. Pau kami atena boru. Yulaun nehaha anggimon. Rodo hami hula-hula muna. Pasahato perhatian ni pasu-pasu. Dono nami songondok nama tua. Atur haduka main na tanggo ihot ni lobu. Atur hatiti main tanggo ihot ni horbo. Nanang sorma tua mahamuna dua. Pahiu tu paupu. Satu nomor nini mahamu. Sah mahamu tu nomor nono. Baik tu nomor. Allah. Kudul mamu si hana baru. Jadi sama nomma. Kuboto hami. Jadi sama nomma, adong surung-suruk ko baik kami. Jongjong majison siulahata, jongjong joleko. Odo na pature-ture ulau boloh berek kami adong dison. Cita tas nabur mon, yulau muna kamar gasagala na disonon. Anggia gajang murni, lekola pature-ture ehon akang gini akamang barukon. Husojo supa persinabul, husom majo, amani pera. Beda. Pasaton nami dotong paritian ni paso-paso tu hamu ka panuturin ulanon. Terlumobi hahang gini amang boru namion. Idok nama tua. Tapulan ni si bagading do iduluk ni padingdingan. Huberek kami do hamu akan namarahanggi. Horas mahamu namarahamarangi. Totong mahamu alih marsipai ring-iringan. Bajo mang naubar tu. Jadi sekono naruhan nami amang boru Raja Suhut. Gabi ma raja ni hula-hula. Gudang dohami di zona kana maramaranggi. Molo penok pasatami yaka holong nami yaka Yulos Sakoti las marohamuna. Molo pesada silo pagadong padua silo papuli. Tung sada penok kasatana sudah mamu dapat anuli. Gabi raja nami. Tabani melohober kami do yaka acara sangap nabi muna nabudari. Kebetulan hami do musi pangulian ni siak kamu kabar tadi. Lo maaw mangela kakahanggiko imanaki pamupusi. Molo pesali jongjok kami non. La isok kami pasato perhatian ni pasu-pasu. Ima tu pangulian nya kabar tali alum maruamuna kamang boru. Asa ima jonya kulau kami. Gabi ang gojek kami raja nami. Gabi Jadi ka mula tema dihamuang ginami sa da pangalan na boru to geleng tamarga sa galon. Tarlumobi ma dihamu razai paddeangan bonatulang parbonaan. Unang gabi dua di jongjong nya kami akadongan kaparasidoli margeleko geleng taon. Nakibitulah dohami musi pangulian nya ka partali-talion alum rohamuna karajahu sompahami mamu. Wele kami hamu molo pelang suku betok kami di son. Ya kaparhitian ni pasu-pasu siap panguliani. Sada maruhata wele kami mamu ka hahanggi nami. Gabi mahoras las maroha disi. Jadi huhilala husomma helanami per horotei rotuson.
kami langsung pasato paritin ni pasu-pasu. Siap pangulian. Isok kami robro kami akka hula-hula muna. Pasato nakaparsitian ni pasu-pasu. Pasu-pasu na doon nami songdot na matua. Asa martatam mabaringin marura majabi-jabi. Ipertining ni boro namion. Asi marohani Tuhan. Manupa ma sahalani oputa mula jadi. Bay namang namalo nami. Jadi sangonima, upasat kami ma, dia mau tulang nami, situ orang tapori hamu maju paduan nami kerajaan nami. Rodo hami tulang muna situ orang tupe songonon di haro nami las marohamuna majakon di haro nami dibaga seperti kinon di pasar rumah tuaun ni bernamion tontong no ditanyang nami anggia tontong ditanyang nami tujulor narion tu sehat na dia ka pinoparni ibe beranamion tontong ditanyang nami tujulor narion tubuh hasadaun mardongan hatorobon jala tubuh habis taron di pinoparni yang boron mardongan habis suhon tusono penon dalan ditanyang nami las marohamuna tujulan narion tutong ditanyang nami tujulan narion asaro hono matong hatana matua tubuh minadadap iholak kulang ni hawa parjakitan dadak perlinggoman ni nama godang asi marohan tua tujulan narion ibur-ibur magodang ma akan dadak nanang ma saur matua akan nama tua dipinopar ni naboro na ibeto namion tusong ni penon dalan ditanyang nami idok na tua sadannya sepepang lagi gurang dona makunduli tungpolan persanggoman di besar tami dalam nitayang nami asa sudah mahamuna ibeber nami dapat tanuli ibe ini mah asa mangarade benita nambar jolo pasatur nami persanggoman tu pinopar ni ibu namen tu anak persanggoman matu boru tor daung apa sebenarnya saling mangalian marangi pesaling mangalian asa dohon mata matua ipetik kena hudur ijol tabian hudia pe mu akabere mangalaka husi madapotan persaulian ya uloson sudah oke. Oke. Nah. Oke. Oke, perfotoin na. Sabar jo. Oh, jeli foto. Siat tulang na situng orang. Oke. Matutong, tuhipas namu, daba akan luam muna, jumpa nane jalan muna. Uloson. Oke. Oke, kembali ke tempat marfoto, marfotoin na sahali. Tengok kamera. Pak, hurung main lesi rumah. Tu sono pe dalan ni pas-pas dalan ni tanyang nami matre batama namang gohi pas-pas suna. Hidup poti mandongan malari. Jadi anggo sisada urdut tita nama do akator daun sinaga do puna tulang do mola dong naing mana bay asau pas tu boron. Sada hata mana-mana bay alio pasatami ma tu ba tu akaboru nami. Asar kok kamu atau sautek sarobongan dohi tadi zon boru isai borui naning mado hatai bamana boru na mau lihatin mata dokter mata perninggan dasai si ala asidok holong na kanang iri kita bohi tamar hai pason sian ari-ari nang salku ima tutu namar siala nang dialak tu hatta tutu opungger siboruon sialan ala ni ang giya ma diain tu hatta ibana tutangan siya munay. Tu ang giniba tu apong geresa te. Karang so nang diyan. Mola pe tung sono tor sa piga hani paribanmu. Akaburuta akanata kaparometa sa sudena. Susadio dang gida ba udang mapinasunan songon hatta ni upama na madokot asa sitit masih korpa gorang-gorang pangarahuna. Oti susadio nya ni buan nami pariban makado akanata sude goyang mapinasuna. Masih dapat tua perlinggoman ni si borok. Di batado na mga tua duhuk mahitaw di paroro. Asa dulpak si mampara manggunan-gunan prira. Menumpat tuhan di bata jua-jua banta kerina. Jua. Wah. Jadi adong dope ihita kana maramarangi sada hatata paparana puta tugas sinaga sada hatata gabi horas songonima dia muak kamang boru nami
Gabi Ala aja torok nang doa mi hula muna. Lau manikobi paritian ni pasu-pasui. Hubo kami doa kaulos holong tuamu salu nakageleng nami. Alay manang nasangod dia pe. Molo tung sada pe silo pagarung padua silo papuli. Tung sada pe hasatan ni paritian ni pasu-pasu. Tung sude mah munang dapatan ulia te. Gabi jala Jadi songonima. Adorang so roha satami yang kaparitian ni pasu-pasu. Tugeleng nami. Imar gasagalaon. Baim majo amang naubar tusi. Najagar di jolo ma di jolo.
Jadi masuk ayat merjulak-julak mai merjulak-julak siapa tu? Julak-julak nai binai mai tu tabu-tabu. Nungau pasahat tami paritian ni pasu-pasu doa kerpokan nami saduna. Tuhamu tinading ni na baru namion. Pasu-pasui opahamu mai takas martongan di jabu. Sidok boti mahami kerajaan yang baru. Adong sidohono muna radi do ami manangion. Tikyon. Roma hamin yang madapotok kamu. Molo tuk pahola jari-jari 10 pa 10 sadao cima jujung. Dan sakot balia. Dak sakot pudung dak peso jadi balia. Dak sudah roh kami. Pasang apok kamu marsob baro tu jujolo muna. Si bainon nami sosadia. Alani i asaradi mahaburajan nami. Pade nami. Itikyon neng borhak mahami. Mangauh salu nah ta pasuk-pasuknya kerajaan Hulu. Bae ma budak sopai ba asa marso bahan mirawan pesan sini. Sebuah mapar jabaran asa tambah satu raja di ulah-ulata.
Jadi satu kejo dak terhadir jo kami temang bro. Kabir aja. Saha do tu kami perjabaranon. Alay alahu berik kami adong nakipiga-piga na repak. Jong-jong dison ati dia depe narong nasutar. Kabir aja. Dihita suhut nung adison. Dihula-hula nami tulang nami setumorang nunga. Diboru nami nunga. Kebetulan nakira jong-jong doho hula-hula marga pandiangan. Ibigi amudur anak yang boro. Hula-hula pandiangan. Adong dosa perjabaran ka raja nami. Adong si kopi mah jawa mang boru ya. Kebetulan dia salamat do amu ison. Dak puluh rohnya lah kolak kami jong-jong ini. Kamu amang sih. Apalah nong ibek kamu. Ya kabar jabaran nih. Majalah Horas amang boru. Jadi songoni mah tutup. Huberek kami dobel gani rohamuna nang las ni rohamuna. Ina rohamu madapot kami hatamuna madok. Dak sudah pulung sosako jadi balia. Dak sudah ada papenamuna nahamuna susadia. Nung matung las rohanami. Uduk do serek do rohamuna romano bahami. Ihuturin na daka marurusaka ibing-ibing. Rohamu saduhuk na kageleng nami marsoba. Ipasatamu silas ni roha marhiteo kepeng. Huala cok kami doi. Ipasatamu do musedison. Ya kajuhut na marsaudara tanggo-tanggo na godang. Marsaudara mahita lam tanggo ma parsaudara tahu juluan nyari. Songoni dohot ya kasih tio-tio. Ya ipasatamu di somual na tio. Itanyang nami. Tuktu dulu kamu mengalaka. Dabok ma akapapagana lomak. Tutaruak kamu mengalaka. Tahu mo nama yaka mual natio wala cok kami mapadoham munai yaka naro marsobahami paso-paso nami lomak masih dijuang lomak sobinabuan sika ni nabi na munon tangyak konon nami mahamu saliukna tu dia mengalaka jemu-jemu dalan yaka pangomo Matutura. ya muraja bargen lengota ina tongguraja na tuari hudok donyan jono dohita ina nasida ani kutu nasida ale padok ni nasida molung sikop tapasa pariten ni paso-paso tugal leng taon dak bahonan ni nasida ma dos nong takok kita martong ni bagas sonari do adu ponon ni nasida hita ima na martong ni bagas molo di poguni alama pehita di adu pon nasida nong takok mahita tu poguni tutongan ni bagas nasida barata las marwata te ditulang nami raja itu orang rap mahita ke raja nami gabe mahoras. Jadi ngahubu-hubu ya kamang boru. Kami jalan bagasar rohamunay. Dang nagabitu ismuna niyan na marhula-hulay. Alay, ang goy na rohanami. Ang goy tongan di bagasyan. Asalam dasi, pere nami ang marningo tulang na. Molo pesaw ni puday hamen non. Tikinaro na sida pasahato na kanahubari. Isi mahupuday hami. Aha masih dohonom muna. Aha si pasahato muna. Roma hamu, madot si dohonom muna. Jadi manang nabuhabe. Baborhak mahita. Perjulu mulai hamian buka hukum. Ya. Asa makatayan no raja ni hulata. Oke. Sude pinopernina boruon jong-jong dicot. Hamuro mado iko patakaw muna hami marpugun ni alaman dang tudal hami marmimi anak. Iko tong do hami dopak do nang marmimi boru. Soni do. Tami. Langsung matu bonana. Iboto do dia tulang na. Sudah do hami tulang na. Jadi songoni mah tulang nabasa opung itikyo tutu di naksada tahita molo tupe di poguni alamanon upasahata misaluhut na pabuahon di naksar matuan atau ras namion tung nasongod dia pediak apa bawahenan nami totong mamar pangaju manatap katulang saya lihat matutik kiara ngeron saya labu sadatahi nami labu titiruna dia kepikiran nang doho roha dumobi ma dia kepadaraman asa totong lumi marsangap patupon nami maradoput tuhamu lumobi ma tulang nami opung nami rajai marga sinaga las maroham tulang opung duli gabi mahoras oke kali tur sudi hamu maniu ya, siu su kamu ma pala tak nyop ya tak nyon nong sahak matu hami sudi isok kamu nang sarung sada utusan ina oh lo nah
Tong baris sa mujon. Baris. Jadi do mamoy ng apo di mga rumatudi. Sudi may rumatudi. Asapir poki. Bahul-bahul mapacalongan. Pirto di muna. Jomo-jomo. Dalan ni pangomoan. Martata mabaringin. Marura jabi-jabi. Naong ipatakok kamu hami akka hula-hula muna. Tangyang nami. Oras dia mutudingan. Tod di madingin, di pohon na puta mula jadi. Matutup. Terhuras semua tulang. Oh loh. Asa teryoras. Jadi sa ni mama kata may itak kamang boro. Abi, kapit. Siya dos ni Rohado na tabay noon. Molo pe di pogun niya lama kami di patakok kamu. Nung saha doy tutongan ni Bagas. Matutup. Na pinatakok muna kami akka hula-hula muna tanyang nami. Takok man di hamu persaudian. Takok man ang akka panggabian. Matutup. Dang bosak kami mga liapuda tu hamu sa luho na kabire namin. Unang alalaw na poro nami og gabi lupa hamu tu hami akka tulang muna. Marga sinaga. Bali yes may. Jadi anggo po day kodohonon nami do akka bere hasian. Harojol man na mangulahon na ringgan. Olo dotong dang sakok paso-paso. Apalagi bolo tois do yak na marhula-hula. Badias may unang manyan do akka paso-paso ate. Horbo ni marga sinaga ikon ni pabara do yaso nang umalua. Tangyang nami tulang muna marga sinaga. Moloy huta hamu na so jadi marmara. Di pangaratope hamu atong dang nang gomahua. Di hoa mang boru. Ya do pokodo hami. Ibu kodo kageleng mi mga rupok kami. Inaong marujung ngolo na boru nami. Hope, lam tu sehat na mahoda mang boru da. Penggeng saur matua mahola paturut turehon anak mon. Adi dia au belga anak mi unak ko. Mangalo anak mi kabere nami. Babu tu hami. Bodoh ilis kami sudai. Aka anak mi da. Bodoh ilis kami. Licing pasu-pasu do lenon nami tu kabere nami. Asa penggeng ko saur matua. Tuk soni pe aroro nami. Yak kahula-hula muna pasahaton nak kapar buipir na king. Sati madingi sati matogu. Pir dia muton di madingi jejak nang ton di matogu. Matutup. So ni tahu mual tio binay tu panuhatan. Bajo amang si tio tu. Padu mutu hasahatan. Asa uroko kami oras tu duhali. Sada dua tonu. Oras. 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 Udu tima. Ngoro. Jadi songoni mah dihamuna tulang pamupus. Ditikama hujung hami dalam diharomuna opung duli tulang nabasa. Tetong Kita pangolian. Siap pangolian boru bere ibe bere. Sabar dalam mahita lah hita ro namamus. Hita do pangolian. Pangolian ni opu heri. Songonima pinabotoho tu hita saluhut na mauliate. enggak betulang Ala asa. saliman jong do hita, do di pangulian do puheri, asa jok kita sudah martatapak. Baru bere-bere. Ngabe? Jadi mau lihat mak. Jadi songoni mah pada nami nama lo. Pembajolo nahopar panumun-munna alaro ima songo tulang pamupus. Baik namang baik.
Gabi mak raja ni am ngurun nami. Dison nung ngaripabe hami di hula-hula muna. Gabi Lima. Raja Nabi gabi. Siyan na mamupus do di pangulian ni Upuheri. Amang baru ami hula-hula muna. Sebelum do pe pasatami kaperhitian ni tayang nami to amuna ka geleng nami. Jubulo ma do bitahami ko nami te. Gabi Raja Nabi gabi. Masuk nami taso namang. Amang baru lasi somma kodang memula dai somma kodang lihat dai somma pasatami akas benon nami perhatian na ka kabar spiritu hamuna kailan na ba. Nauli Raja Nabi nauli. Gabi macala oras Gabi gabi. amang nolamay Gabi mang gabi. nengro na mami madapot to dia ka perkelon nami. Asabe kamu jomang ima godang mula-mula na ima godang liat na kamu amang godang na parsusi.
marsyala na marujung ngulu na boron namion. Nakaningani rodo dia kana tulang muna, dia kapung baru muna. Pasahaton dia kahargu pir. Molo betul soni na bui terpasat tami. Perhiti hulu muna, perhiti boras pir tuha muna raja di pakilawan nami. Sondok nama tua ma doron nami. Papir mapoki, bol-bol pasalongan. Pir matot di muna saruna na tinaring na boron namion. Jom-jom ma dan dia kapang matutu raja nami. amang baru. Las mangingod do nakadingani iwag kami parhiti ka emen na marludu. Parludu matutu panggabihan parhorasan talbuma diabuna na tinaring di napur nami. Matutu. Sonido na matua madoron nami. Eme setiap batua ma parlinggoman si borok. Horas mau saluna peparin nampur namion. Sedi batama totok na marorot. Matutu. Jadi songanima bolo hasahatan na ka dua pir. Do kami na marlud dunung apa sat tayo be. Alay manang bahape. Ala nung ngarohami. Dia ka hula-hula muna. Tong do pasaton nami. Perhitian niya katayang nami. Perhitia aka ulus sitor rabu. Di hamuna. Alay bolo pat tungpe sore samu ulo si hami ulo hay madok. Perhitangin nami ma jalo kamu. Yaro nami ma astir ramuna. Do perhitangin nami. Do menurut raja pekelon nami. Soni mata nami yang boru. Gabi jalaw. Dari soni bahasa taima asa agora perhitian naka ulus tor rabu kita hula-hula na. Alis tabi di tanah marang bodong do pe madabay da kahata talwa mi da hula-hula. Sian pangulian. Jadi mau lihat ya mak semua ini mak kerajaan yang baru Gabi raja nami. di haroro namin na kaningan takas dibutuh hamu na di bagasan las ni roha do hamu hubere kami tungpe songon ina kaningan songon horas pir manang eme na marludu ang giya matong se marludu panggabia parhorasa di hamu sude lumobi di paparan ni na puro namin nang jumolo matuawon Matutu raja firma nami. poki balu-balu pasalongan. Firma to di muna sa luhut na jala luju-luju ma kadali panamautan. Sungoni ma atas yan hami siap pangulian na puhiri. Mauliati mang baru. Maulihat ma raja nami. Oh, tayo ba? Gabi macalah horas. Jadi songoni mate, dia muna kamang baru nami te. Gabi raja nami. Molotung pisorisan no kamu dapotan ditaring tu ulus sakon ang nasahat nami. Las maruha muna te. Torop ni ulus na pasaton nami tu hamuna. Gudang na 20 sada lapar te. Na perjolo tutubuni amang boru nami oh. Tubuni na boru nami na tapada-pada pohon. Perjolo 4 anak. 2 boru. Lagi tagok kamu HP patuk mah. Anak 4 boru 2 tapa papu panggaran. Ida. Tertijolok kamu to asa asarona si de mangalap pasu. Pasato nakap pariti ni pasu-pasu kami itu kagaling namin. Pamajamang musik na pertusi. Uduk ni musenang tuaka tubuni manang hahang gini amang borong namion perjolo na boruma ulos sakop perhatian ni pasu-pasu tu pergelangan namin son ba mamusik namang no pergi.
Tiko sama. Sama parti kenunuan. Tu boto ni mang boru nami. Oh, asa terus sekalian atau sekalian mata mah. Ulos sakoto perhiti ni pasu-pasu tu raja ni pamorun nami di son. Ba mamusik nama. Oras. Jadi naking le, apa ni pera, pulang gara naking nasahat. Gabe tulang gabe. Pama persanggoma tu pohopusyan anak, persanggoma tu pohopusyan buru. Satu bulan omak kubur segala makana jadi amang raja ni kuakerking alang nurak kumedok pergeleng nate. Jadi amang raja ni pergeleng padiangan. Ulhami hula-hula muna totong do pasaton nami perhide ka pasu-pasu perhide ulus tero rapu. Badoron nami babepeng ma amang saruna tua. Kacang mamurni amang sarut nakapaparni amang ate ka mamahai pasun ma rezeki ma dapat kaulan na dinggan nang tuwa ni maingo. Jadi butuh sonope toro ulison bas toro rabon atoro ma koparamu tujulon nyari. Mami jomang musik nahi cepat sekali. Jadi soalnya mate tapasama ada dua hitar kinro sir pangulian baru pasat time itu pangulian asa pasak maulus tak. Gabe majalah Horas. Jadi songoni ma amang boru. Gabe tulang. Doh sesuai ria raja nabudari pakatayota 5 dona tarpatupahan. Jadi menang bohapi at emang boru asa sara masilo paubi sara silo pagarong dua masilo paubi tung tuisi pasahatan na tunang boru basudema nadapotan uli at emang boru Gabe jala oras sakatulang. songoni ma parmusik nami. Anaing pasa kulos pasu-pasu mahami turaja ni pamuron nami on kamu jo musik na nahobar tusi.
asa belgainya tiang ni rumah belga adot yang ni sopo. Nunga gajang umur ni amang boru namion. Na boru namion. Disuluh na aka pinopar ni na boru namion. Seung gajang ma umur ni aka na uposo. Iba tutu. Simonang-monang ma mau lihatin. Jadi, orang dapat mendapat di tanah orang di. Sa time itu tanah orang di. So nga dito horon namin wawak kamang boru do na boru. Gabi raja nami. Molo pinarwahon yan ulaw na budari. Dang namartitipan si Benon ni tangan. Jahabi pe molo tung pe ulos sakot tu pasak tamen no kuamu na huisa na sakot sa sudima muda butat dua. Ano ko julan naryo sa sari madua mamu songon iboto namin no parjolo marjungo do. Songon mo pasak tamen mardungan balate butima. Bau lihat mar raja nami. Nami, do dia kang ginami. Ison upapung hami na kiso pertangis nami, hami akapariba muna. Donga muna kasadalanan. Jadi unang songon na songo dia rohamu, tung songo dia peno di bagasan ampro nami on. Balas marohamu na majalo da anggi. Oloy nang nami. Songo ni masih dokonokku. Ali amang boru sabar hoda amang boru da. Ala na hola kono amang boru do na boru sa kanganan ni. Paihuti hula-hulat tau mga zara-zari hami amang baru dah. Sa tinggil-tinggil amang baru tu hami aka hula-hula tu ita ka hula-hulat tau. Ne dia na baru nyon. Na baru perpeseribuan dan na baru dah. Ingat tami ang gimon na baru dah. Dai meren daw. Jadi ima si dokonoku tupungat ta tu apalagi tu aka paribaku ingat tamu aka hula-hulat tau dah. Oloy nang nami. Ima, sangani masih dokonon nami siap kami. Oh, ingat tamu amang boros di nakaparibaton. Olo. Amang parkibot nami. Nangro na mami. Nalaho man niwud dia kaprekelon nami. Mana beda-beda. Mana beda, mana hula-hulay naraku. Sa tabi te, maratung isip penon akaul sakko pasatami. Pasado las marom nakagalang namin te. Olo raja nami. So ni ba mamang gudang na ho partusi.
Jadi sona manipuli di hata nami. Dok na dua masih titik masih kopangi. Hotang parahun na. Molo pet soni na bui tapasat tami. Talbui me tuamu na raja di pakalahun nami. Di batama manggohi pas pasuna. Kima Jalau pau dua halim apa ni mapagabe tu betal citaduan. Talbu ma di hamla katinading na namion. Tetong ma didokan Tuhan. Jalan tetong mahamu marsi pauloloan. Kima Sa solu sa tu partian di tikaras. Nunga sabe di bajuk kamu na berani amion. Talbu ma di ulaun na ibas darion. Sama upang kawian. Jalan sama tu parhoratan. Jalan horas-horas. Soni mata nami yamang baru. Jak kami ulah-ulah muna. Bah hatata nga ima tata. Gabi jalan orang. Bahot mahamu di parjongjongmu. Asa itik yom ma roham marsoba. Maradupuk tuhamu. Ima opung nami. Molotuk songo dia penodelen nami marsoba. Halason opung ima. Opung boru. Las nang dohot tulang. Las nang dohot inang nami. Saluhuk na mahamu robongan. Sidok putih mahami. Mau lihat emak kerajaan nami. Gabi jalan horas. Jadi songo ni mama apa di nami? Gabi mang gabi. Neng hungor hati kami mak. Ro marsoba tu. Tulang nami opung nami. Ima pamupus ni damangon. Alani. Baik mama sepor hatami.
tutu saha tutongan ibagas molo tukpe di poguni alaman nagawi pasik kopon nami ditikyon asa rumah kami madrapotok kamu opung doli tulang na basa gabi masalah orang tong ma songo sinak kiningak kita tong borha tu sama dapotot ay terus kita do langsung ngetong ro Teletong barisi sana to. Langsung ke medok hata tuapung ta. Meter tasiuk ma kau pungta. Itu dia mahita atau kamu mah hata pasu-pasu di nang sikok kau lota oh bola hata pas-pasu ni hulala tong maju ho mapasaton hata pasu-pasu gabi majalah horas talbuma di hamuna raja ni pagilon nami markas segala dison nung ahujalo kami be marhite nani ulay tangan munay ngalas behami lastrohanay majalo salut na papay na munay ang giyan matutu nang ipatakok kamu hami martokan ni Vegas di ba sa tikyon bay pene pugo nila makita nang warto ni Vegas mahami nang panakok kamu te olo po jadi doron na ma ang giyan matutu takok ma pasyaw ni takok ma perkorani cupang masalu na jalan muna dapat makan luar muna nang tuare mangingut imma tutu bola puting-otik hata nami basodok bola hamin no bultunggul api hami sa tuwa man naman dongani nang hamupe keluarga iso pakilangon nami sa tuwa matutong madongani direhom madiyang muna kadus ni Roha direhom hasadeon direhom masalu na api na pinikiran Roha muna so ni hata nami dia muna raja ni pakilangon nami malihat ko dang sisa hata pa mo pungguli atau huapu hami mak asa turtuy na dur tutyo na tiyo inna suara nilote. Saluhu na tangyang muna hata pasu-pasu doho na siya tuhata nung madipasahata mo saha matutu mongkomon nami sahat martongan ijaw. So ni mahata nami maulihat maupung doli. Gabi jalo. Aboy ta jalo si titiyo nete. Nga opung. Amang nalo nami. Gabi mang. Alo nga siko dia ka ulon nami na margulo boru. Tinahomol tu tiyo pinamatu. Panuhatan. Paano ko dak titiyo las panu matupasa. Jadi PT Tauruti dia ke ulota di acara selanjutnya. Marang nababe mangulul may tasatokin marsi panganon. Kami madihamu aka
raja hula-hula la salu menama manguna padok akasituan natorop asahut ijahau kami songot jujur ngolu ni dainang nami nalau sadario. Ia dainangon seorang ma di huta hole tanggal 2 bulan pitu 1950 walu. Modding di hari Sabtu tanggal 11 bulan 10 2025 jam 6 sore. Dung magodang dainangon markazohotan ma tudawang persinuan bulan 12 tahun 1977 di huta sisang ni manuk. Jala di basa-basahut di batado dak danak bawa opat boru 2. Ia anak siak kangan mengalak boru ni rajai boru tabunan sian huta serbelawan. Jala di basa-basahut di batado tunasida sada anak 2 boru. Ia anak si nomor 2 mengalak boru ni rajai boru sinaga sian huta sinaga. Jala di basa-basahut di bataro di nasida on au maon. Nah, sada ma anak 2 ma boru. Ia anak sian si nomor 3 na mangalak boru ni rajai boru si hobbing sian huta pacurnauli. Jala di basa-basahut di bataro di nasida tolu anak tolu boru. Ia anak si nomor 4 na mangalak boru ni rajai boru Ambon. Jala di basa-basahut di bataro di nasida tolu ma anak. Ia anggo boru siak kangan marga mulia matu. Anak ni namang boru nami marga siregar tuhuta litong ni huta. Jala di basa-basahut di batama di nasida opa anak tolu boru. Ia boru siak kangan siap pudan marga mulian matu anak ni amang boru nami marga huta gaul tuhuta lagu boti. Di damang doh dainang naliat nalulu mangido hami tuhamu asa buan hamu di tangyang muna asa gok di bulan na gok di arina si lasniroha si paimota. Ia pahopun ni dainangon sian boru siak kangan markamulian ma tu anak ni amang boru nami marga si hobbing tuhuta litong ni huta. Jala di basa-basahut di batama di nasida sada anak. Jadi penguma sude pinopar ni dainangon 30 onop palak. Mau lihat ma songoni ma songot jujur ni ngolu ni dainangon molo tungadong ditikking ulu ni dainangon akka utang piutang radedo hami manggarar dot majalo mau lihat ma. Jadi mau lihat di Tuhan bolo petung ratur yama sabil yak kebarisata. Mau lihat di Tuhan ta, mau lihat di bungata di bagas sadarion dikion amang suhut terlebih na tua-tuai rodo hame dongan muna sahuria keperhalado pengudison songon napa sahatot di akka tangiyang giat tujuluan narion Tuhan di mana mga buli rohamuna na mga leo nakanauli na ringgan jala sirohonon nami batu tongma pasatamu ulau tahun pasatamu diri muna tutuhani satu hari nama menuturi hamu dohot nama ngaleho nak kasilas ni rohati akamang. Olo. Jadi manghiti akka ulaon on nang huriat tabe merasa do ay moru maruas ni huriat ta moru ruas na burju moru sada ruas ina na burju. Jadi si pesan nami tu hamuna asa sudi hamu mengikuti jejak ni inangon na burju do on marhuria jalan na burju do marsaor. Jadi akapuda na uli po na ringgan na pinasahat na tuhamu, way mapiupam. Masong sidohonon nami, siyan parhalado ni Huria. Tauduti ma, molorong na pa madohata, siyan siyate. Hina do manang
perjulum majo perdiakoni. Oh, siat dakoni mas. Nama sisa da si taon do hita sisa da do ni roha ido di pakilalan ranami ala ni si dohonan nami apala pas tu bere nami nam ito si Mikael do ito si Gresela jadi na molotung songod dia pin notar pato pani pungwani hita do nama bain jala hita do nama parsolihon dilas ni roha do ni roha tungpen non molo pungwatai do nama dokon alana hamuna dua dohot arisan toga sinaga ito si Mikael do ito si Gresela mula tung songonian non hasahatan nalas maro hamuna mardongan mauliate Jadi mau lihat tema di Pungwata, songon siak kami rohami dison, songon sian kapontan desa Parbulan 5, alana inang nata holongyon sebagai anggota alani rodohami sian kapontan karya bersama desa Parbulan 5, songon mengalian songon ganti ini transbunga. Jadi toholan transbunga penabui terpasat kami mau lihat tema di hita. Memang ima songon sian angkaran ta sesuai angkaran ni gapotata mau lihat deh. Ajari mau lihat yang mari Tuhan mau lihat yang manang dihita langsung ni mari hamuna keluarga besar Opu Grace manang Opu Rafael asli ngutian Opu Grace ini ngonate Opu Rafael di bagasa pertikianon rodo habis yang CU sepakat sidikalang nama kilala untuk diroha di siala perputini na dua-duaon menang naporon di siala ni tong doma kilala kami sisa restauran kita alang boroma bilang-bilang ni CU sepakat sidikalang maritioni di bagasa tikyo tong songonope di haro nami balas marohamuna kahalangan daulia kahalangan dari gedotong rusta. Jadi mereka ini bulu-bulu adong nasi pasaton nabi di partikianon ima songon keras bunga songon naturuk berduka cita di kamu saluhutna alai di samping ini di narohan nami tong mabaik kamu urut surat meninggal ni natutuon sian kepala desa alai unang bedi bain kronologi ima meninggal tong mahulat bain meninggal di rumah songon ima di bayan non asa boy hato proses non boy tapasar sampai tu Jakarta songon ima pinabotohot tu hamu keluarga ba sidok boti maulate ali otin na edian non arong nahurak oti mana tahu berbeda kebetulan ina naporon anggota lama mana tahu non dang sesuai tu kartu kuari burnon hita mars paunian saling komunikasi kita songon ima pinabotohot tu keluarga sidok boti maulate oh songoron nama kalau songon itu terbaik di acara berarti tak nama lo nami membor mahami majalang hasuhuton bae mamang natabu torturani bae mamang
Akka ulota lumobi masongot tu raja ni hula-hula. Ima bona tulang nami. Raja isi tumorang. Asa itikama hukurahami hujuhami raja ni hula-hula. Ono pe nabuhi tarpapungami saya cimot tu sira tonggi mot tu gula pemasyak kami bertiga-tiga moliate. Amang namaro nami. Bata jo sanga jo guru. Jadi mulai tema idong per tiga-tiga selaris maka tiga-tiga mangomonang nomor jualan. Mobima di Jojo nami. Bona tulang nami raja isi tumorang. Bona nyari raja isi boro. Sada perdalam mamu opung doli. Sonod dia hanang ginami. Ido na dua-dua torok dakana torok teranggil ribung nang gulung na. Nuaing pe hudang doho siya lubas tumorang atas nama Raja Jolo. Haropuk tamang udat tahu hudang tok alani pe ay. Dang nasuboy abang mo. Setabi tutur dihamu amang boru nami. Hamiro sian tulang muna bona tulang. Si tumorang hutagijang. Isiala ni amang baru dohonon nami diberi kami disiala kapartong-tongmu saluhuna ang giap matutu dabo mana ni dua muna jopang manang celaham muna ala songonon nina poru namion jagar do di bek kamu dia ka ulaon na perpudi ang giap matutu mamasuk ma tuhata debata asa toto kita di bekasa kehipason akasi kajang ni umur dihamu saluhuna dia kamang baru nami saluhuna maula tema raja nami sada musa yang baru song ni marate si suedo dia katongkora aja teh manang song dia be kita martu song ni mamang baru roro hami bona tulang muna baru tung song dia be dia kaharoro nami amang baru dia kahutu-huti ni akan tulangmu rodo hami mabuan boraspir angkiat matutu songon dan itu dua firma poki baul-baul mapasalongan firma atau dimuna saluna jomuk-jomuk ma dia kapangamuan songon matutu boleh songon iman ang di boru nami tabay tapori hamo kapakatan nami songon ima gabi ma songon ima sama tu angki sang balai boru si boro. Boleh tema sa pangalapa boru hita hula-hula tu raja itas tumorang sin hai marga si boro. Lasong ma amang boru sagara di sokamiro hula-hula muna pangguraan bonaniari si boro. Bolo tung songonope dia pakaparlakan nami tarlumobi hobartu silua hobartu tujuh di pamuruan anggiat ma uloton godame dohot las roha matutup buah benon ala dajono dohutata alai mangelek kami amang boru raja segala ala dua panggorau tu hami ma bonaniari las hami ma pangulian ni namar hamaranggi sialai nami amani bera bolo tung isopen no kupasatu hami dia ka uhum ni haba hota hopar-hopartonnya na boron makohor las ni rohama dihita salhuna songonima hata nami na parjulu anda kutabay hai mepe uluhod damang situmorang mata baulate mak
Songoni merah hati amang baru. Gabe Asa rohami. Madapat to kamu dia kamang baru nami. Songoni manang dihamu parmusik nami. Asa rohami madapat tun. Ima parboron nami. Hami siap bona tulang nang siap bona nyari. Asa nangelit kami. Beda mang maya godang liati. Lima roti hamang baru. Ida tutulang. Ya ima. Ya hulala. Bolo awmar pangiduan. Ada 5 mak abang merah. Manang na kasih dah. Setawi ma di duluan ani hormatan. Angko hami hula-hula bona tulang situ orang las dorohan nabi. Jang dok rohan nabi. Alanya ha. Nunga toropamu. Pinoparniak kamang bora nami sinajului. Anggiak mati kion. Songon perhitian ni ulos naung dihatai sesuai secara detail tonggo raja kamang boru. Ulima rohani amang boru nami. Dang bohu bilangnya, bolu biasanya bona tulang nungai sono kumartino dohon. Alayala si keputusan di tonggo raja secara detail di jolon na dua idulah horon nami ang boru. 5 bona bohu kami herbang di ulos perhitian di pasu-pasu. Alan yang boru radema hamu mga turun kami akon yang boru. So ni bagi don boleh ate. Gabe majalah horas opung dole. Ulima ni bimu. Rodo hami pangalualamu di pertodian nang di pertodiamu. Alani makamang boruh. Tudolok kamu dapotan pabagan alomak. Tutaruan dapotan muat na tiyo. Anggiam maasiruannya mata debata. Di budian ni amang boru nami na posoon. Jumpa madiham tabba mahasadaon. Songoni daw masya kamu hakahapogoson. Asaboy jowo mula umututik kinang ro. Songoni mana zepet. Siap kami hula-hula misto perang. Apeon. Maula atin ma opung dole. Songoni mahulala. Amang si boro. Alang kasih kok siap kami. Oh lo. Pas damang ma. Parjulo hupasat tami hatalu nadinggan. Dia amang boro nami opurahel duli. Amang boro disuruh kami akapinoparni tulang. Takas do amang boro dibutuho bilang-bilang ni hami akatulang alay bolo tung songonope. Di haroro nami las marohan amang boro. Jala tudus marohan amang boro paborhaton na boron. Anggiat dung tulus roham paborhaton naboro namang boro lam dipatu pamata diwata dihosia kejang ni umur asa nagabe adong mengajar-ajari dia ke anak manang pinoparmon sia bonan yari
Bolo kami sa mosir niya namang borodang berbilang on. Yak kaperhitin ni paso-paso. Alay dangalon nami yak kauhum na masa liwat ton. Kurang pas kami mengatur hukabekan na amang boro ma mangido pangurupiyong mahami markasi boro. Atur ho namang boro ma asaw pasat tami yak kaperhitin ni holong nami. Dopak paburon nami tarsungoni ma holap pami sangap to ang boro nami. Bolo tupung tatarjo nakin di hamu 5 di na panguluhon guar ni na boro nami nahinan. Marhitihin na jagar ni na pinatupamu ulaon ni Opu Cardo, Opu Rahel, Rafael segalaon. Ang giat ma jupang dihang pamurun nami sungopat dohan na tutua na tibuin na tiang di sopo tibuat tiang ni rumah. Nung nga gajang umur ni nabor na matuon, gajang ama umur mo nga naposo. Bolo pa itong sonang hata nami hata na japet las maro hamu. Apehok kita ma. Tersengono namang boro. Nakit dua pajuot tuhami. Berarti sengoni mah wala papi sangap ditaringot tu hula-hula na marhamaranggi. Siyan lain nami amani pera. Atur hon amang boro ma Roma tujulu. Isya kana pato-pato si pasahaton nami tersengoni mah atur hon amang boro mardo mamoliate. Ada orang sobat tami adong sidur hon nami sawotit tulay amani pera. Las roha nami le marokap ma lai doho ibu tu nami on. Di las ni roha nami huberek kami di partuaon ni naborwon. Damang ma lai di namang aturhon biak karuhu ni habatahon. Jelalai ma di napas hatu berita tuhami hula-hulam siboro doh opung. Pangidun nami dang naso sangap lai makatahok putuhami berita akau lelas ni roha nang song hidup ni roha alay mangidu hami lai dia lai madok huak kahanggimon saluhuna tusude pinopar ni opung uburu siboro bolo isuru lai unang olo jolo lai jo dia marhiti di namargati pasorik kamu pas hatu berita tuhami akau pung namar kasiboro lam tubuh dia kaholong na lahoti di hita na margula buru dang na padok lay hami siguro hamu ronami mereng ladang asa jupang do di hita na saling makatay alay pasunami tu ito dung tuwa pehok kami non ulus itu rabon itu sisa datangiak kita tutuhani di budi-budian ni naporwon anggiat niam matete sobinoto sahit ni itoi siapa matang ni itu asa margugu itu permudu-muduhun ya kabar nami doho pabor hatul layot wa kaparda to luhun narik koti di pergulunon bolo petung soni hatana jepet hupatu paham ya kai botom pos rohanami ikemar perbuin ala mai di ito tujuluan ni arida itu na perada jadilah soni ma dihamu saluhunna keluarga besar segala sian hami hula-hula na marhamaranggi doha bukan nami ma songopat doha ni tua emen istabatua men na parlinggaw man di siboro horas mahaw lihat tua jala horas mahaw di parorot di budi-budi ni aporon bolo petung soni hatana jepet las marhamu apa kita ma bau lihat ma raja nami jadi tarsoni ma amang boro sian hami hula-hula muna marga siboro las diuduti agihan nami situ orang ma ditaringot acara uduk ni harorota tarsong pasat taima turajai situ orang baru anggiat ma tutu sau naudi sau nakanadengan ibertuan ni naporo nomeo te sau ma dihamu akan nauli nadengan dapat muna ma akan ni duluan muna Jepang muna akan jadi hamu so ni bahata nami akamang boru tuang boru nami ulate ma baulate ma dihamu na opung nami di namalo nami namalo nami bamba ba asa hubor hati man daputon na kaupung nami on asa anggiat labulas rohana lumawi manang kami kagaleng na manjelohon dia kapaso-pasuna so ni maron nami ipatinan
kita opung luli. Hulala hasatan ni maramang boru. Songoni ma opung luli. Olo, ang ulo mong boru. Wa molo kamu mamangido hasahatan nasa akan uli di hamil kageleng mo. Oido. Bama berkati kita apara duli ada saya dulu perjong tong tanuan. Ho maju mangido sa tong hasatan ni. Langsung ini mah di parmusik nami ala nang sikot totor nami siap bona niari si boro dohok bona tulang si majorang dopak pamurun nai marga segalaon setumorang tinahong mual tio binay tu panuhatan beda mang situ-situ las apeho tu hasahatan. Jadi lastaurutima di acara kaulota asa hujo hamima hula-hula persiat imarajai tabunan. Oh hula-hula nama ramarangi Rajai Huta Barat. Di hula-hula nami Huta Barat ujuk kami mamu raja nami ima rajai Huta Barat las disomma sada perdalak kamu mangelek kami di hamuna hula-hula pertali ima rajai tabunan dohot rajai sihoping. Kami jalo panumon na. Ala hami nga sir di son parkelengon ni ulo-ulo. Napot sa naman.
Ema Jadi Tulang. mau lihat ma dihamu amang boru nami dohot na boru nami. Nakin iman dina rohami songon na mga liat sabil mabuah boraspir. Molo tung songon ipe boraspir na buhay tarbuak kami. Songon do na tua ma pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna salu na di pargelungan nami. Julu-julu ma nang pangumuan. Songon ima siyak kali. Matutura dyan. Barat. Urudi akka hula-hula ma. Ida tutu bola tema di kita salutna bola tema di Tuhan ala tingkat cuaca pada saderion ina terlalu bobi jadi dia mengburnami ya roha menggora hami rodo hami la sadong du pasatami boraspir di sokon hatan di situ tua dohonon hatan di boraspir firma pokki bol pacolongan sepir matot di muna seluju-luju ma kapang omongan. Matutura dyan. Kami kulate. Bro, molo kami siyan markasi oping, ima dinang pau foto kami, napatu pa ulaun saruma dua, rodo kami, mabuan boraspir dot emena mardubdu, asi marwani tuata debata, mardubdu matu tukang gawian, mardubdu marang peralatan pasukan itu atta, tujuan nyarion di tongah-tongah ni keluarga muna, sokoni maju setahun nami, mau lihat mak. Mau lihat yang nami. Dia kalay nami, iwoto nami, mang muro nami, pinoperni sila hisabungan nadong di tanah perbuluan, ala sesuai si do itong korezata, nitangi otak ni 5 do ulos, jadi di son kehadiran nami lah itu, songon napasahaton, boras pirdo, dang nagabedia, asa dohonok kumasongon hatan nama tua, asa pirma poki bahul mapasalongan. Pirma tong di dihamuna sa na kaparkilangon nami jamu maka dalan ni pangamuan. Mau lihat ya hataon hatatabat. Hatahon mahatanya risat hitat tong jod. Gawi telah horas dihidak ke hula-hula kena marah-maranggi. Dari sataima di punguan nama saur matua di botong namion. Dihamu saluhu na amang boru nami dohot na boru nami naksoni perboron nami molohami hula-hula siyon huta barat rohami molo siyan rohanami nyan apalagi laiku na babelon odo na patu-patu pahol laiku do ibotokku na hinang alay wahama baenon laiku molo tung somar harap ya di bagasat tikyon tor juluani ba di bagas roham akai beberek ku berang ison wahama latehon di do balga sayang gia ma di bagas pudian narion sude akka tubuh-tubuh ni botokku saya di bagasan hai pason mai saya dapat apa kena tolpang tujulan narion nate nang songoni mahamung tubuh-tubuh ni lekku sude tubuh ni opugres date saya dapotan bagu-bagu na lemak mau saluna jadi hami molo hula-hula markota barat di sesuai tonggoraja 5 do na boy pasatan nabi di bangiro hami tuhamu hasuton marga segala hamu mana patu pahon ima di bangiro hami tuhamu na amang boru naim marga segala songoni ma asa boy di pasatan Mama nomor itu.
melihat mah di Tuhan mau lihat manang dia kawang baru nami do iwoto nami lain nami ya ro nami sesuai penggoreja ido atau nami lain itu 5 do ulus jadi walau songon hami amang baru jagala tongma hamu menuru asagabi woto hami nah songon wala lai amang baru nami woto nami rohami disonsong pasahatur perhitian de pas-pasu nasihat di bata. Molo pitung tipis. Ulus na buat terpasahat tami tu hamuna parkir lengon nami. Saya unak ma tipis. Pasu-pasu itu hatta. Mau lihat musik tema amang atur ma. Rasang ni madi woto nami nang gres do lain nami amang gres sikaliam ma pitor di pasatami masongon heragat tini bort pirnek kaning tele itu lasong ni mado siap pungwat ta ari sasile sabungan arogi per bulan no boy mi ay marurut do barang ke bela iya di sondo hotami diururan di hula-hula ta tung pesongoni gati ni Boraspir manghutok hula-hula tok kami las maroha muna mulai tema songoni ma ya lai do ito roro hamison chan arisatta na dusni rohatta do urang man sot bidon no ni opta de batama mang koki ka pasu-pasuna mau lihat betul nggak saya jalan musik nak, be. Di part 2 ini nabarkon saya sudah itu kesepakatan atta dus nirwata 5 ma na terpatu pahami ulos yang mereka shopping. Jadi si 5 on ang baru saya ramai tu ibu nami si Omak si Mikael saya ramai tu bere nami baru tu dunai amu ma namang atur hon ang baru soni besar kami. Tujuh lo kami nang tujuh lo. Bukan. Sebenarnya baru gomon di mohok nyari anjak ma masuk masa dewata pating basai lihat narion ibudian ni nate bereda da itu dah musik panggil kami jadi sama lima ang bro ada dong dongat tubuh nami nah di para bulan non buat taima tu dongat tubuh nami jong dohami ima songon hula-hulam akka paribammu nadong di tano perbuluanon marhitehon ima dinang sarumba tua na tua ton jadi di son itu rodohami ima songon peparan di opung tai peparan di toga si hobbing boru bere nadong tabai di luar tahun jadi tu songon dia benan itu alana hasil tongkoraja na budari
tartitik do ulos 5. Jadi tung songo dia benon, papain nami akka hula-hulam nadong di perbulan do akka paribammu, songon gatti ni boraspir, itoku unang bereng balgado bulonna. Da ito da, soang songo ni ma dohot angkarat dasar na ngadong tabain di luar ton. Hita do nama bain jala hita do nama jalo. Badohonon nami pakai hamu may itoku, asim may tusira, tonggi may tugula. Ima songo si pasaton nami tu ito nami nakail mardongan mauliate upasa ma tu hamuna baba nami Aton. Arizata. Na boru. Alahami ni mga lepas-paso marhite-hite at kapol-pohol. Asarohami. Para musin nami, bayan manaw partusi. Salas marohamuna tuk songot dia penon dala sopanami molo tuk peola jari-jari 10 pa 10 sadaut si majujung las marohani rajai asa borhatami alani padde nami namalo dapotun magodak sopa asa borhatami maniuk do mano barajani hula-hulai baik namang
wasatami jalawat kami hatana. Udut ni muse wasatami ulos si gajang rabu dot storok rabu. Perhitian dik. Dan ni pasu-pasu so dia ni derta si bata koni. Anggo pasu-pasu nahot sian tu hatta do. Jadi soon hata ni ulos nong pasatami. Soon tadi situ tua madohonon. Balgat yang di rumah, balgadot yang di sopo. Gajang tiang rumah, gajangan tiang di sopo. Ngau gajang umur ni no burnami nung semar nong sormatuon, seu gajang ma umurmu akan no poso. Betul Raja Nami. Udut ni muse, dilas ni rohamuna, rohamartobok kami. Rohamu madopahami. Hami pelas ronami. Marbuga-buga tangan nami di bekamu. Marhite ringgit situ suara. Nati no pani pamaretta. Si bain lasni amat taraja soksoni inatta soripada. Soni ata di situ dua madono tutu. Pinatik ko maujur dito pinitapian. Tu dia pehamu mangalakka. Situ sima dapotan persaulian. Betul Raja Nami. Soni pehata nabu sotik be pasahat ditabai. Aka abang diba do. Mulu saya ada mahatapat dohonan Raja Nami. Saya hataman. Atong si tio-tio ne mate Raja Nami. Atong bam si tio-tio ne. Bain hasahata Dapat si tio ton hasatan ne. Jadi hugurau kami mak. Ia molo pajuhonon di hula-hula nung ngasikop. Alai PT ada orang sosikop selalu akaulota. Di hamuna boru nami. Mulai sian boru sia bulunan boru nama tua ijabu dohot boru tubuh. Las dohot ma dia ka rombongan ibebere. Di jauh-jauh nami ima dia ka pamurun namion. Mulai sian boru sia bulunan boru nama tua nang dohot boru jabu. Naing maditahiruan nami di parsaur rumah tuaun ni natoras namion. Huele kami mana sida. Asarona sida madapoton. Asa gabi marepas na sida. Ijojolo nami akka hula-hulana. Alani bain majoluba situgu na huduli. Asa torhicaro hana sida madapoto kami. Jadi songoni ma kamang boru. Ngahutuku kami be hambung asaro hamuan dapotok kami lek kami ma tikido acara di hamu. Ido tutu katulanga kepung di haroro nami. Kami rosian marga pasaribu ima persosor boru sia bulunan. Tung songon dia pihak katulang do pung papenen nami. Lasmaro hamuna. Berek kamu tang toro sosadia kami akatulang. Lasro hamuna akatulang da. Asa do horon nami masongon nido nama tua. Pirma boki bahul-bahul pasalongan. Pirma tok di muna lucu-lucu madalan di pangamuan. Ima tutu. Kita bayak ka. Ang kidoli nami. Itong mamaratang ka majojori sesuai pajukuron ni bek kamu mangboro. Melihat ma di hamuna salut na bapa nami, iboto nami, najoto nami masalut na no padok yami. Dison hami boru na matua. Sekaligus madoho boru tubuh. Bolotung petor sopiga hami nuangi son akka boru muna. Ba lasmaro hamuna akka
bapa nami do inang nami do akeboto nami salukna. Bolotung pesongoni perjongjong nami nuan di tikyon. Las marhamuna akamang bolotung itong nibegas penon aturas si benon nami ba las marhamuna ima Panginoon nami tuhamuna akan na juto nami. Molate. Na kurang nami do lay nami bolotong na hami nangin tubuh-tubuh ni na porumuna o kami madokon lae do tulang kami kay beberem kami son nangin do sinaga ba tiga hami nangin sa dalanan nangin ibeberem muna ba yaro nami may halak to kamu pasoni merono nami tulay nami do tulang nami mamlate ma Paulate ma akamang boru. Kita kasih damai sejahtera, bahkan sampai sore hari ini kita boleh melaksanakan upacara adat opung ini dengan sukacita dan damai sejahtera di hati kita masing-masing. Jehami sian boru nadi tubuhon ni amang perhataan sian tiga lama boru tubuh molodang pe adong di pasahat kami anon silua nami di son amang inang tung pe anon di jabu di baik kami akka silua nami akka boru tubuh muna nanung gabe ma pasu-pasu muna di hami mau leate ma amang Maulate ma ito. Jadi nami tu ula-ula nami. Baik kodak sampai.
Tanggora akan buru. Nian mulo adat ni habatakuni. Ala tamado bajalo dia kaparhitia pasu-pasu ami. Kita siya nakahula-hulay. Iya mulo songonak kana julu. Pangula honon niya kana parjuloy. Ikon na manita lo hamu salu akagaling nami. Ido pabuahon. Dinang borhat dinak sarmadua. Natoras tao di siya julo-julo. Alay molotuk penagabe songo ti anno peakna sada matahimu sada matung tahita molotuk penagabe hamian non mga peho pete diatur hoda mangon anggikon peakna no sa diamuak kapamuron nabi asa tuk sada tahimuna songo dayon yai jupang akalas ni roha lumubing basalu na diamu pargelengon nami imajo songon hata nami dihamuna saluhukna yak kapargelengon nami. Mau lihatin manitu hatta, mau lihatin manang dipungata, dipungan saurma. Dua marhiti uninang tao. Alan. Ala neng majalo diak kadalan ni pasu-pasu maka peparan diak ka nabor nami on. Baik majo naho barsi. Las dabaton parusik nami. Sony maka raja nang buru. Songod dia, magu bete. Jadi songoni bapa nama lo nami. Allahu ber kami ngatakas lasronya kapamurun nami. Alani asagabi di bagasan. Marulupuluk nang tod dinami saluhutna. Las bain mahasahatan. Las padumu nang do si tiu-tiu. Terlumumi madihamuna bona suhu nami. Opung akatulan atas pribadi yang madokon dison roro hami dongan sesarika muna nata tapa dimut-dimut di tonga-tongan di luar tahun. Niandang nahita na manuktuhon alay situasi manang tuan ido na mangatur salu na diak ka namasa nata adopi. Sauti hupatorak kami opung do yak katulang dison molo sarika nata pature-ture di akhir-akhiron. Takas do papatohonon nami dang ngapala nian sipul dobe alay ditutui jala disesuai tuhani di parpungatta titikyon molo tapai huti donian dia kasarika tanang lewat boy bilang ngasat diri saparoba di narope nang arong jumlah ni yang kotata alay apala ditikyon pasong na kami nakadengani tuhani do na mangatur na manok tuwa sa luna
asimarohana asagabe sarika sitiruon do tonga-tonga ni kungata asagabe sarika na tu marsitolongan di tonga-tonga ni ragam ni ulaon lumumya di luto sa darion los marhite do honon nami matuhamuna bona suhut mulai pitung songono ka amanginan terlumi bona suhut no padogi habi di perjongjong nami mulai penotuk songot dia hobartu natasakabi ala hita do napatupahon jala hita do nama jalo laos hita do nama deyosa sidoron nami otik susadian noni las maroha di badan marulupuluk ma nang tudita salukna asa dapat songon hata di nama tuan nama dok asa titinda tidopa hodong les di rumah otik susadian na boy tarpatu pani sarika tatutonga-tonga di lotana di bagas satikyon amat tadi matama namang goki pasu-pasuna atong songon dalan nami pasahaton anggaratai laos isom man yan upay ngidohami akamang godang nami isom godang mula-mula di isom godang lihat laos di isom pasatami si pasaton nami buah katula gabi emang gabi ma jadi songon ima diamu parmusik nami arong ay sotit naik molotung arong hatai hata taban pinasa tudongan sada matata dia mu parmusik nami ala nek pasaton si pasaton nami mami tu bonan ya suton baik kamu majo edena di perdalanan dia Yesus di jolokku Jadi mulut taringo dia kesiu-siu nami nak saha memang berjalan gabi. Atau pada nami malu. Dinang jupang akalas nirohan nami mersada hata dia kada wardokat sakuta. Aduh be. Jadilah sudah putum di hasatan nang dok situ na emang malah. Jadi mola tema di son kita ada DB kita sudah nemerata permamang persindaul pertulat tonga wasian hamuna obar balok di Sulotu, pemerintah setempat. Jadi mola tema di tengah-tengah tatar lembo bima di ulaun pertangyangan sorma dua.
di baga seperti kianon arong hatanya putta nama dokon manang natutuata oputta si jojodo tubuh martukoton sela gudi pinukkan yakka putta na parjolo imana pate tapai hutihut kita akan dapat pudi imana telu satu sonari. Jadi ala pertanyaan sorma tua do ulota di bas partikianon ima di napasangapun na toras tahita bolon nasomal taulahon dang manotor raja ada martangiang do mangidohon yak kaparturo do parhurasan tamat tare bata alani di hamu banasuh nami alanungar sikop rade bihami di son naroknya kaputta na parjului siuto tonotai imana taulah sonari asabe kau majolo na poratiar tu bunga buna raja soni mo pikirok kami dah musuh nami parjulo tu paramangmang isot do hamu dia paramangmang isahala bah oh lo alana hamu naro raja jolo ni ibius paramangmang baru tu persindabul tu partulat tonga tu boru bius baru tu raja jolo ni situmorang raja jolo ni sinaga tu pemerintah setempat amang raja nami raja suhu nami marsat tabia parjolo kamang raja nami ulah-ulah kuduhamu baca ribu doau bolotung pihak hata pasu-pasu dok tangi nganon no pesat tami sat tabia katulang atani bius dok katulak kuda akan tulang nawa tahun jadi di bahasa pertikenon di bahasa hatamu na tuhami siat turput di pertulat tonga ima rudang marata di batiar dot ringkit situ suara asi marani Tuhan marhiti yang nami tujulan narion pinasaha muna rudang marata rata matong akka sasanan jenama ni tengah muna harus kujulan nari asa songon gor ni napurat tiaron tiar matutu pasaton ni nawat tari bata akka pasu-pasu naong pinasit tamuna do nya sakapamuna harus kujulan nari songon gor ni napurat tiaron asa songon gor ni ringgit situ suara ma tutio na matungmuel na loy numumuna kujulan nari tutio na nang akadala ni pasu-pasu tutiarna nang akadala si dala namuna harus kujulan nari mahiti siya nima bon asuh nami raja bulun di bahasa seperti kenon kami matong namang idot tumat tarewata ya kak nasa kapan rohamuna asa narpak martengnya kita anggia dapot yakkan jalan muna jupa yakkan dan dilulamuna hanuk kujulan nari di bahasa seperti kenon takasdo di nama muka hita ima ulang pertanyaan sarumba tua ni na tuan takasdo pa itu utami jala takasdo ku parau kami dapot doson narok ni nama tua aik selam lam uruk-uruk aik selam lam tuba sonok sehari-hari hita manggulau dak kaulota dak dana dengarong namarong utungut sude ya akan nama tua terlumowi do akar pongan hula-hula lu do marlas ni roha atong marhite di bagas salas ni rohai saya dapot matung tuak kajulan naro di hamu na saluhna akalas ni roha marhite utang yang nami dapot ada di luan jupa ayak kena jalan hanuk kujulan nari do ma akamara do ma manang sahid asa tung dapot ma las ni roha itu tu alo berek kami do songon hasadon ni rohamuna dapot ma songon nadok ni nama tua asa ani yang mapagabe nani tabu-tabuan pinitan ni ulot tadi bahasa seperti kanon yang nami tu materi bata asima rohani Tuhan tujulan naron ari muna do tunggabe ala takas do muna berek kami marsi paloloan asa dohoron nami mau sepa dua lihon son nadok ni nama tua asa tu dak mai di tongani hauma pacak kita tidak dana mai perlinggoman yak kana matua pinihitan ulat ton di hamuna saluhna di budi-budian ni na tua na taholongon marite yang nami tu mater bata anuk kujulan nari ibu-ibu magorang matong di hamuna saluhna kada danak seho pengkeng sarumba tua ma akana matua ala nung ngasih kop saut akana tasakabiro rata ima tarsingo ulan ni natoraston atong nonon nami ma songon nama dipuli padohan ya putah joyo tubuh asa saat disulu matong saat matu botean leleng mahitaw salu na mangolu jala saat matu panggabean ima sian hami turpuk ni pertulat tonga
Hatai hatataban mangsu nami dinama calangi hami upas hatami. Ba ulima las nang rohamuna baratung pesongon narok ni nama tua. Otik dak pala pujion, otik dak pala hataan gudang dak pala pujion. Nasongod depen non nabuy tarpatu pahami. Ima songon sikat ni harbai pir. Ba totong marohanon nami las marohamuna. Ima jolo na parjolo donon nami diamuna banasu nami. Mau dah tema. Jadi adarakso martangyak kita manipulia dak kaulota. Asa tunggang giat ma tuak kajolon narion. Dihamuna sa halupna di pudi-pudian ni natutuaton. Do ma akka parsahiton. Ibur magurang miyak kada danak saut ma yak ka presiden rohamuna jala dapok yak ka naruluan dapot sono ni nama tua bagak bulung ni botik botar bulung ni nama rador tung nai dia pihamuna salahu na mangulak kolamuna horas ma nating kalibana pasogit dapat ang ngulu nang dia ka pangaratuan atong marhitesiani asa tunggang giat odol jala gogok pamu saluhu yak ka pasu-pasu marhitihon na pinastangi yang namat tarajar inatasori peda siya nasugot satu botarel manipuli hita atong donon nai matong song donon inamadua asa horbo sitik ko daduk may sisa pang nawalu parbutuha pangalidit parmata pangalualu dibeliat doy mana manggagat diturumbara doy mana marangalu-ngalu pinitan di bulau non hujulan narion marhita tang yang namat taraja inatasori peda sian akahanggi hula-hula rasani boru nang rasani bius. Yak katanya ngido podai asiron Tuhan opamu matongi satu martongan di jauh. So ini masak kami. Atau kamu di perjalanan kan? Segala dah. Dia berjaya. Oh, dan Ruben perjalanan. Jadi ba ulun panipuli mati asam tersikop ulun ni terus tahun ba buat mon gulung mon alas semua so ni meronon ni beting betunan kalau dua cara memanggul macam sarana so dan boy gulung kira mangalop ya gulung mangalop ya kamu itu nah jadi sangat dia nyon dari sepatu reo debel sangat dia terles Andre kan saya kira sangat seperti itu bahwa para petus do bahasa tu atau melutup saya tahita asam mitor di somma hita humaliang jalur adi hita di son ada sianong mahita sianong jelo bersiap mahita asal bebeta ju bangunan Gloria. Marek de Mahitancia nomor 260 ayat sada.
Mardalan Ausamari Tuha Sunangan. Jumono ganap ari lam jupang tiki. Sian ada wida hati uron lain. Sonang donasida nang tolhas rodisi. Marhite-hite guarne de batahama anak do todi porbadia. Amin di do Tuhan Yesus Kristus. Au do haye heo do hanguluan. Namangulu do na porsia diau nang pemate ibara. Jala ganuk namangulu. Jala na porsia diau na sutu pamate ibana saliling ni liling na. Amin matang. Songon nama ko hali di ulauta. Juga sedarion imada nang paborhaton. Inanata holong yon nienet sian buku Buddha Bitutulu ayat 5 satu ayat 6. Buku Buddha Bitutulu ayat 5 satu ayat 6. Songonon hatan ketar surat desi. Marhabo satu jahuba mahosian nasaroham jala unang marpang satiako tu pikiranmu sadiri. Saibana matada dinasa dalammu asaibana patigor akka dalammu. Marhabo satu jahuba mahosian nasaroham jala unang marpang satiako tu pikiranmu sadiri. Saibana matada dinasa dalammu asaibana patigor akka dalammu. Imatupuki. Lihita secara persiawan nani hokop ni Yesus Kristus. Kata di dibata nama pohade hita. Ima nani edit sepuku Buddha. Buddha ni sahalak raja. Nasangat namar mulia. Natakas makilalahon. Naung niadopan na dipurtiwion ima raja sa. Paihut-ihut pikiran na. Paihut-ihut rohani. Ala pikiran on saliling mangulu dan ngarong batasan na. Saya nahurang isarannya kasinawat. Saya nahurang isarannya kahasangawat. Ang sikop. Ala ima bolo paihut-ihut pikiran roha. Rohot namasa na dipurtiwion. Ala ilo di jamotong. Asa unang marpang sa dia dipikira sa diri. Alay marpang sa dia ma tu si topa colmai sa diri. Ima Tuhan Jehovah. Sahat do bodai nang tuhita tu hamuna keluarga besar akan kita nama sahulongan jalan ngata kasbe kahilala pakok ni dibata pangurupion ni dibata di namasa tutong-tutongan ni keluarga ta sian mamuka ibaga sepersahiton ni nangon tekas do di lalar hamuna pangurupion ni Tuhan uyo ima partahatok kita naringganima partahatok kamu dinggan di mulana ikut digama saha tujungna toka dikinayan rohot kuncina sadaroha totong marsiti obat tu Buddha ni natoras Buddha ni akan tumatua perlu bima Buddha nasihat Tuhan ima peuk pamu di nama ngadoki nama son pos rohamuna dibalik niaka sitaonon menututong marsiti oban tuhatan ni dibata saya najalomuna doa kapasu-pasu nama ragam doa katiki nenek rola tokos marohamu disi disarihon
di batado hamu di nama dalani hari-hari muna. Amin. Taulah. Nomor 252 lugu ayat sada. Saihu tuju hangolu napasabam au. Saihu gogo laut surgo pai masahat au. Sabat hupasiding do hataon huingot do. Saya dati majalahi hasonangani. Diramoti Tuhan di Batamaho lau ruar dohot lau bongot olat nyon rodi saliling ni liling na. Amin. Tutup pamuma. Mari kita bukan nomor dalan. Ngaredehita sian nomor 155 ayat sada 26. Olong lorohani di bataku, olong lohana totong giau. Ai di batu pado haluoku marhite Yesus anak nai. Buru mana kuda ada nong nanti. Apa tali? Lagi. Batu. Batu turun. Ini beri turun. Oh, turun ya. Oke. Kalau kamu taruh kamu tu so. Ya. Belum. Unang itu apa nih? Kesunai. Unang kuson. Unang ya. Ya. Masuk kuson, Bang. Iya. Nyodok nang ya. Tak nyodok san. Kuson, kan aku nang lari so. Ano? Oh, loh ya. Lagi itu naik. Lagi. Oke. Ya, slow. Slow. Bawa posisi nah. Ala kita menarik. Ya. Sonang mamodom ho namar tuai. Sonang mamodom ho namar tuai. Namaradian sian ulauni. Nani ulamu di hajol maon jalan namangi hut ho tu surgai. Nani ulamu di
Ale Tuhan Yesus Tuhan nami mardongan arsak dot habot ni roha do hami jongjong nuaing dilabung ni tanoman nangangangon napasahat tudungan nami on tutano para dianan na paimaro arim nabalgay di idaho do hami nuaing jala dihilala roham do arsak do ni rohanami tatap apuli dohot pasada marohanami marpos ni roha jala marpakirimo tuho si Pangulu si Hokko pami sahap pumatu bagasan rohanami hangulu asogot asatakas di tiok rohanami hian naung di paradiho inganan hasonangani di hami tapos marohanami di si tatak masude aka natininggal hon ni dongan namion pasaut ma dinasida bagabagam pabuahodo amani aka nataring maite jala pangudian ni aka nama balu tungpodo haporusan ni rohanami apuni pargugoy jala parbadiay mahami akan natinggal dope di narodopon asat tarpabongot o hami sogot di hasusuda ni bohal nami tubanua ijangi amen. Sinaga kupura kail boru siatano do parmulaan ni dagingmu ikon mula ti jolo gabetano alai Tuhan debata nama no paho do Tuhan Yesus Kristus nama kokopo do to di porbadia nama jo hurianai Tuhan ngoluan na sora suda ima mangaramoho paimaro ari parpudi ari haheheon na balgai amin takas do boto na mangulu do si panguluaw jalay bana parpuri jongjong di atas orbuk jala ia malake huluk kilikon jala malua au sian sibukon idaw kumade bata au sadiri matutumar niday bana gabe hatua oku martua makana mate di bagasa tuhani ulat nyon tuturi do todi masoho manasida sian paru kilon nasidai ay namangihut matu nasida naniula nasidai amen. Patay ali amanami. Ali amanami nariman wakijang saya narbadi amanami. Saya mahajon sesa malumani roham bingung sorong nariman wakijang. Leo matu hami sadari ormoduan siapari. Sesa manusanami sompani sanami. Iyo sanirongan namat dosa tuhami. Unang hangat iyo tubang tujunan. Palua mahami siat mangako. Aibo na punaracao. Dohot haguguhon. Roja sangaon musalilin nililing na. Amin didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus buat holong ni debata amata pasauran itu di berbagai ima di tahun saluhuna amin. Mari kita bumi kita Mari kita yang nomor 357 Ni